Bonjour à tous et à toutes, vous ne me voyez pas, mais les mains sont là, hein. Voilà. Petite réparation du mardi après-midi, pas cher, parce que la dame voulait pas payer plus cher. Ouais. Donc là, en fin de compte, c'est une prise arrachée par un chat. Je vais mettre une belle prise quand même. Pourquoi que... Tac. Ouais, bah celui-là, on va raccourcir un. Ah bah, la troisième main commence à peut être un peu usée. J'ai pas trouvé encore des pannes sur des bonnes pannes. Je bousille mes pannes à une vitesse impressionnante. Donc là, ça va être là, hein. Je vais pas m'emmerder. Hein. Belle opération, ça serait bien. Est-ce que vous voyez? Ouais. Hop. Je sais pas, c'est chaud. Celui-là, là, celui-là, là. Je vais bien passer le truc, oui. Là, on va fermer ça. Alors, sans trop le serrer. On va quand même mesurer qu'il n'y a pas de court-circuit. Ah ouais, il y a combien d'ohms? Bah oui, il y en a... Ouais, 4 ohms, c'est bon, donc ça marche. Bon ben voilà. Je vais faire un deuxième petit truc.